bringing this system in. I suppose we are very At that time in 1991 in this It's the man now with the UNISA. Students Association for the symbolic. The princess visits to Sierra Leone. But one woman and pikin dem. SLBC, everywhere, anytime, all the time. Every time, every day, forever and always. Fambul, aw du? Dis na una program we kin kam to una regularly, we na Face to Face with the Law, we jɔyn an ɛn de wok togɛda wit di Constitutional Review Committee, CRC. Face to Face with the Law ɛn CRC, dɛn kin bring dis program to una, ɛn wi dɔn de tɛl una time and again, ɛn almost ɛvri wik, wetin na sɔm ɔf di wok dɛn ɔ di tin dɛn we di Constitutional Review Committee de du, aw dɛn de go abawt dɛn, wetin di kɔmiti ɛkspɛkt ɔf wi di pipul dɛn, ɛn wetin ɛn wetin wisɛf fɔ de pripia fɔ lɛ wi go sɔbmit to di kɔmiti at the end of the day, we dɛn go put dɔŋ ɛn kɔnsida, rayt ɛn sɔbmit to palimɛnt, kabinɛt, ɛn tek am bak to wi di pipul dɛn we fɔ de insay di nyu kɔnstityushɔn. Wi dɔn de tɔk bɔt various, various, various tɔpik dɛn, ɛn tide wi want fɔ luk at sɔntin difrɛn smɔl. Bikɔs fambul, yu go ɔlso gri wit mi dat fɔ 1 ɔ 2 wiks bak, yu bin de yɛri sɔm tɔk se, o, di pɔlitikal pati dɛn dɔn go mit prɛsidɛnt, pɔlitikal pati dɛn dɔn tɔk se, wɛl, bikɔs ɔf aw di Ebola dɔn tinap insay di kɔntri ɛn aw i dɔn ambɔg di kɔntri smɔl bit, ɛn fɔ we i bi to se di constitutional review process vɛri impɔtant to ɛvri pɔlitikal pati, to ɛvribɔdi, ɛn ivin to di kɔntri. So i go gud fɔ lɛ di gɔvmɛnt ɔ lɛ His Excellency the President postpone ɔ ɛkstɛnd the life of the Constitutional Review Committee. Bikɔs bay di sɛtɔp we bin de frɔm di biginin, dis Constitutional Review Committee sɔpoz fɔ ɛnd in wok bay, a tink, dis March, March 2015. Na so tin dɛn bin dɔn de. Bɔt e, na de Ebola kam. We kam ambɔg bɔku bɔku tin insay di kɔntri, kam push wi biɛn. Bɔt di Constitutional Review Committee nɔ bin tap de o. Dɛn kɔntinyu fɔ wok, de du tin dɛn, de du wetin dɛn fɔ du, albeit dɛn na in reduced manner naw. Rather dɛn go ɔp kɔntri, go ɔl say, go di kɔna dɛn ɔl na dis kɔntri, tray fɔ tɔk to pipul dɛn, gɛt dɛn fɔ mek dɛn se dɛn views dɛn, gɛt dɛn fɔ lɛ dɛnsɛf tɔk wetin dɛn want insay di nyu kɔnstityushɔn we wi de tray fɔ mek. I nɔ bin pɔsibul. Ɛn tide sɛf, di CRC de stren pan da say de. Bɔt yet stil, if wi fol an ɛn fut, i go ambɔg. Bikɔs wi nid fɔ luk insay di prɛzɛnt kɔnstityushɔn, wi nid fɔ de up to date. If yu nɔ de up to date, dɛn yu bilɔng to in those days, ɛn naw yu fɔ bi nowadays and look into the future. Ɛn so bikɔs ɔf dat, di Constitutional Review Committee we na CRC kɔntinyu fɔ wok. Ɛn we wɔd mit di prɛsidɛnt se, wɛl, wetin de apin wit Constitutional Review Committee? Dɛn sɔpoz fɔ ɛnd dis March, ɛn tɛm dɔn de go, ɛn dɛn nɔ ebul du mɔch. Wetin fɔ du? Wɛl, di gɔvmɛnt in dɛn wisdɔm kam ɛn si se nɔ, dɛn go gi extension of time to the Constitutional Review Committee. So a wan mek yu no dis o, dat Constitutional Review Committee dɔn gɛt extension of time we go de ɔp to March 2016, March nɛks ia. Na in wi de ɛkspɛkt, if ɔltin go fayn, fɔ lɛ di Constitutional Review Committee finish dɛn wok. Ɛn so bikɔs ɔf dat, tide di tɔpik we wi want fɔ luk insay bɛtɛ bɛtɛ na the extension of the CRC and the activities for the next 3 months. The extension of the CRC and activities for the next 3 months. Fambul, lɛ a ɛksplen am bak fɔ yu smɔl. Si, yu de wach mi, de wɔnda wetin a de tɔk. Ɔl wi de tray fɔ se, wetin wi want fɔ tɔk bɔt tide, na dis extension we di Constitutional Review Committee dɔn gɛt fɔ March nɛks ia, ɛn aw dɛn gɛt fɔ waka wit am. Wetin na di plan dɛn fɔ di nɛks 3 mɔnt? nɛks 3 mɔnt, dis na Fɛbuari mɔnt, se Mach, Epril ɛn Me. Wetin na di plan dɛn naw? Bikɔs CIC nɔ fɔ fel naw. We are going, we are going to get the goal. So wetin na sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, ɛn wetin na abawt dis ɛkstɛnshɔn? Ɛn fɔ du dis tɔk fambul dɛn, a gɛt pipul dɛn we na big alejo dɛn we no wetin, ɛn dɛn afta we no wetin CIC de du, dɛnsɛf dɛn gɛt an insay, ɛn dɛn we dɛn de ple dɛn rol. So dɛn go introdyus dɛnsɛf ɛn fambul go go insay di tɔpik bɛtɛ bɛtɛ, yu go ebul fɔ ɔndastand mi. A bigin na di fa ɛnd, pali, introdyus yusɛf. Mi na Mohammed Fari Kabo. Na mi de in chaj ɔf communication and outreach na di CIC. Oke. Yɛs, mi sista, yu tɛl fambul dɛn udat yu bi, usay yu kɔmɔt. Mi na Halimatu Lucidin. Na mi na di sɛkritri to dis Information, Education and Communication Subcommittee of the CIC. Yɛs. Gud. Yu na di rayt pɔsin. Yɛs, sa. Pa, na yu de nia mi say, yu tɛl fambul dɛn yu nem, usay yu kɔmɔt. Mi na Molai Conteh. Mi na di chiaman fɔ di Information, Education and Communication Subcommittee na di Constitutional Review Committee. Ɛn fambul, wi gɛt di chiaman, wi gɛt di sɛkritri insay da infɔmeshɔn. Ɛn dɛn fɔ gi wi infɔmeshɔn tide bɔt dis CIC biznɛs. Da sɔbkɔmiti dɛn fɔ tɔk to wi. Ɛn wi gɛt ɔlso di man we de ed di infɔmeshɔn biznɛs sɛf sɛf na CIC jɛnɛrali, we na Mohammed Fari Kabo. Fambul dɛn nɛva dɛn kam fɔ ɛksplen to wi. Yu no, bikɔs wi nɔ want da kɔnfyushɔn. Pipul de tink ɔdawayz, de misinterpret tins, lɛ wi gɛt tins stret ɛn lɛ wi gɛt tins rayt. Naw, a go kam to yu stret, Mr. Mohammed Fari Kabo. Wetin kɔz dis ɛkstɛnshɔn, rili? Bikɔs di CIC, frɔm di tɛm we His Excellency inaugurate am na Miatta Conference Hall, na Mach dis ia i bin sɔpoz fɔ dɔn. Bɔt all of a sudden naw, ɛn wi dɔn de kɛri ɔn, CIC de kɛri ɔn smɔl smɔl, wi dɔn kam yɛri naw, wi dɔn si se dɛn dɔn shift am to Mach nɛks ia, we na 2016. Wetin kɔz dis tin? Wɛl, di Constitutional Review Committee, di initial plan we bin de, ɔ di fɔs plan we bin de, na fɔ lɛ di kɔmiti dɔn in wok bitwin July 30, 2013, we di prɛsidɛnt bin lɔnch am, ɛn Mach 2015. Naw, insay 2013, di kɔmiti bin du sɔm smɔl smɔl wok dɛn, mek sɔm big mitin dɛn, fɔm sɔbkɔmiti dɛn, klia di terms of reference, du sɔm ɔda wɔkshɔp dɛn wit ɔda pipul dɛn. Bɔt di kɔmiti bin dɔn ɔlrɛdi dizayn wetin wi kɔl di National Civic Education and Consultation Plan, we min se di kɔmiti, wi gɛt bɔt et sɔbkɔmiti dɛn we fɔ go na difrɛn difrɛn pat na di kɔntri. Na Bo, na Kenema, na Makeni, difrɛn difrɛn say dɛn. Ɔl dɛn kɔmiti dɛn, dɛn ɔl sɔpoz fɔ go na dɛn pat dɛn na di kɔntri ɛn aks di pipul dɛn wetin dɛn want fɔ de insay di kɔnstityushɔn. We lɛk na tu tayp ɔf kɔnsɔlteshɔn wi bin dɔn plan se wi de gɛt, CIC mɛmba dɛn dɔn plan se dɛn de gɛt. Oke. Wan na di stakeholder consultation dɛn, usay dɛn go go dɛn tɔk to, if na ticha dɛn, dɛn prinsipal dɛn, dɛn pipul dɛn we lɛk na ɛkspat pan natural resources, pipul dɛn we na lɔya dɛn, difrɛn difrɛn pipul dɛn nɔmɔ. Dɛn yu gɛt di general public consultation bak we dɛn go ol mitin na big big fil dɛn, kɔl ɔlman na di distrikt ɔ na di tɔŋ, na di chifdɔm, lɛ dɛn kam dɛn mitin dɛn de, ɔ udat go kam, so dat dɛn go tɛl CIC wetin dɛn want fɔ de insay di nyu kɔnstityushɔn. So, bay di tɛm we CIC, bay March, sɔri, bay May las ia, May 2014, we CIC bin plan aw fɔ se, lɛ wi disayd naw fɔ go awt to dɛn pipul ya so, na in wi si dis Ebola virus disease kam na wi kɔntri. Ɛn we di Ebola virus disease kam, i nɔ mek am pɔsibul bikɔs di prɛsidɛnt bin ɔlso diklia a state of public emergency, we min se pipul dɛn nɔ fɔ gɛda gɛda bɔku bɔku. Ɛn di CIC in wok na plɛnti gɛda gɛda, pipul dɛn gɛt fɔ gɛda fɔ ebul tɔk to di CIC ɛn fɔ ebul mek dɛn kɔntribyushɔn. So, ɛn egen, wi si am se bak muvmɛnt dɛn bin restricted ɔlso, dɛn bin lɔk lɔk sɔm distrikt dɛn, sɔm kwarantin bak. So CIC nɔ ebul go. So bikɔs ɔf dat, di CIC wok na jɔs Fritɔŋ nɔmɔ di CIC bin de du. So na Fritɔŋ mɔ we dis Ebola kam, na Fritɔŋ mɔ CIC ebul fɔ de manej. A de se na manej. Yɛs. Bikɔs Fritɔŋ sɛf, di state of emergency de ɛn wi gɛt di principle don't touch. Dɛn avɔyd pipul kɔmpawnd ɛn bɔku ɔda tin dɛn. Exactly, na manej. Yɛs. Na in mek di CIC na smɔl smɔl mitin dɛn de ol wit difrɛn difrɛn ministri, dipatmɛnt, ejɛnsi, bɔt wi ol plɛnti ɔf dɛn mitin dɛn de. So, bikɔs di CIC nɔ ebul du in wok, ɛn wi dɔn si am se Ebola dɔn kam te, wi ɛkspɛkt se i go jɔs las 1 ɔ 2 mɔnt, bɔt wi dɔn si am se i dɔn drɛg te. So di tɛm we di CIC fɔ dɔn yuz naw fɔ go ɔl ova di kɔntri ɛn tɔk to pipul dɛn, na da tɛm de wi, ɛn dɛn di Ebola kam tek am. In fact, Ebola dɔn it di tɛm, CRC in tɛm. Oke. So di CRC Secretariat bin disayd fɔ rayt to di Attorney General, to di President by extension, fɔ tɛl dɛn se CRC nɔ ebul du in wok we i sɔpoz fɔ du, we na fɔ go ɔl ɔba di kɔntri fɔ du kɔnsɔlteshɔn. Oke, lɛ wi ol am de fɔs, a shɔ se fambul dɛn de gɛt yu, bikɔs yu dɔn gɛt to di pɔynt we yu se di Constitutional Review Committee rayt to di gɔvmɛnt. Bikɔs if yu rayt to di Attorney General, we na di principal legal adviser to di gɔvmɛnt, dat min se na di gɔvmɛnt CRC rayt to. Wi gɛt to da pɔynt bikɔs ɔf di Ebola dɔn kam ambɔg di CRC wok. Jɔs se fambul, yu we de wach wi, yu go want fɔ jɔyn wi, yu go want sɛn yu tɛks. Na 079 008 602. 079 008 602. Yu kin aks ɛni kwɛstyɔn, yu kin mek ɛni kɔntribyushɔn, ɛn a shɔ se di panɛlist dɛn na so go ebul fɔ ansa. Naw, a go kam to yu, mi sista Halimatu Deen. CRC dɔn rayt to di Attorney General. A shɔ se bifo i gɛt to da pɔynt de, una na da infɔmeshɔn bɔdi, da sɔbkɔmiti de, una bin afɛktɛd siriɔsli. Bikɔs na una gɛt fɔ go fɔs, fɔ go kɛr CRC mɛsej awt. Ɛn dɛn se avoid body contact. Ɛn CRC, na di pipul na in kɔnsan. Wetin na bin una yon kɔnstrent ɛn aw fa tin dɛn dɔn go naw fɔ di Attorney General tide? Wɛl, first of all, a want fɔ tɛl mi chiaman ɛn di woka dɛn na di sɛkritariat plɛnti tɛnki fɔ we dɛn ebul lɔbi fɔ tɔk to di prɛsidɛnt fɔ ɛkstɛnd dis tɛm. Oke. Bikɔs we wi tɔk bɔt di kɔntri in kɔnstityushɔn, na vɛri siriɔs ishu. Jɔs lɛk we mi kɔlig bin dɔn de ɛksplen aw Ebola dɔn it intu di ishu. Fɔ kam to yu kwɛstyɔn, dis na ishu we afɛkt di IEC tumɔs. Oke. Di IEC bin de go to MDAs dɛn, lɛk dɛn ɔndakɔva, na so a go kɔl am nɔmɔ. Bikɔs yu no, we yu de se IEC ɛn MDA, a si di mami de smayl. Yu si wetin na IEC, wetin na MDA. Dɛn go onli yu. Wi bin de go to dɛn gɔvmɛnt instityushɔn dɛn. Oke. Wi de go to dɛn ejɛnsi dɛn. We yu se wi, IEC, infɔmeshɔn. Wit ɔl di ɔda sɔbkɔmiti. Nɔ, infɔmeshɔn mitin, CRC. Yɛ, ɔ di sɔbkɔmiti we de pas di infɔmeshɔn. Oke. In shep intu sɔbkɔmiti. Oke. Di sɔbkɔmiti dɛn bin de go to dɛn ministri dɛn ya, di ɔda bɔdi dɛn ya, so wi de go ɛngej dɛn smɔl smɔl. Bɔt ivin as dat, yu no se no tɔch, wi kin sidɔm lɛk dɛn kayn distans ya. Stil fɔ nɔmɔ lɛ di program nɔ go, di wok de go smɔl smɔl. Yɛs, lɛ i go de go, bikɔs wi bin kam yɛri se Liberia, dɛn bin dɔn go ɔf trak. Dɛnsɛf bin de ɔn dɛn yon rivyu, bɔt dɛn nɔ bin ebul du natin. Oke. Bɔt wi kip di faya bɔnin. Wi tray fɔ mek wi nɔ go sidɔm se wi gɛt rispɔnsibiliti. So lɛk we wi bin de gɛda pipul dɛn, wi nɔ bin de du dat igen. Na wi bin de go waka na di wokin ples. Una kin wɛr di PPE? De go mit. Nɔ, wi nɔ bin de wɛr. Una kin jɔs de fa? Yɛs. Oke. Dɛn lɛk we wi bin de ɛnta, so yu de was an, yu rɔb wetin yu de, yu gɛt di rul dɛn fɔ protɛkt yusɛf, we yu nɔ go bikɔm afɛktɛd. Bɔt rili, i bin tɔf fɔ wi. Oke, i nɔ bin izi. Mista Conteh, i bin tɔf fɔ una sɔbkɔmiti and by extension the Constitutional Review Committee. Yɛ. So aw tɔf? Wɛl, i bin rili tɔf, jɔs lɛk aw i afɛkt ɔl ɔda gɔvmɛnt woka dɛn ɛn ivin di nɔn-gɔvmɛnt woka dɛn. A tink di nashɔnal asayinmɛnt we dɛn gi wi, we na wi omwok, di CRC, ɛn ɛspɛshali di sɔbkɔmiti fɔ infɔm ɛn ɛdyuket di pɔblik, we na wi yon wok. Ɛn jɔs lɛk yu se, fɔ lɛ wi go awt ɛn infɔm pipul, wi gɛt fɔ intarakt wit dɛn. Definitely. Ɛn dat gɛt fɔ lɛk, yu no, i afɛkt wi siriɔsli dat wi nɔ de ebul go mit pipul dɛn lɛk dɛn Pujehun, Kailahun. Initially, bifo di Ebola awtbrek, wi bin dɔn stat fɔ go. Wi go to places like Kambia, yu no, wi go to Makeni. Wi bin dɔn de go ɔl alɔng ya. Wi dɔn gɛt a schedule se fɔ de go ɔda ples. Oke. Bɔt we dis patikyula ɛpidɛmik kam, dis Ebola sik kam, yu fɛn awt se wi gɛt ristrikshɔns. Naw wi gɛt lɔ we na pɔblik imajɛnsi lɔ, we de se pipul nɔ fɔ muv to pɔynt A ɛn pɔynt B, nɔ fɔ de ol gadrin in dis tayp ɔf amawnt. So yu no, nɔto Ebola una de tɔk bɔt. Yu no, so ɔl dɛn tin dɛn de gɛt fɔ afɛkt wi. Kɔnstityushɔn. Ɛn wi na kɔnstityushɔn wi de go tɔk bɔt. So it's like i gɛt fɔ rili i ristrikt wi nɔ fɔ go to di prɔvinsis. I agree. So fɔ lɛ di sɛkritariat ɛn wisɛf nɔ jɔs sidɔm, wi nɔ de du natin, wi disayd se wetin wi go de du, wi go gɛt a sizable number we de mit certain ministries. Oke. It's like wi de tray naw fɔ du wi yon wok within the city, oke, we by extension, as di Ebola dɔn, wi go jɔs fokɔs naw na di provinces. Oke. So it's like wi tek ɔp di disadvantage to wi yon advantage, fɔ mek shɔ se wi inform, yu no, however i bi, we Ebola dɔn, wi gɛt fɔ gɛt free turn bak. Yɛs. Ɔl di agency. Bɔt dat a wan fɔ aks, bikɔs sɔm de mek sayn to mi se, aks yu se if una dɔn kom di siti dɔn. Wɛl, naw wi de pan, so wi de ɔlmos kam to di ɛnd, yu no, bikɔs wi stil de gɛt dɛm, jɔs lɛk aw Farid se, wi de gɛt di sɛshɔn dɛm wit di ministries, lɛk di Ministry of Information, NaCSA, NASSIT, ɔl dɛn wan dɛn, wi de gɛt pozishɔn pepa we dɛn institushɔn dɛn de sɛn in. Wokin ples dɛm, dɛn kɔmpani dɛm. Wɛl, dat na ɔda tin, bɔt i gɛt fɔ du mɔ wit wi yon kɔnsan, wi gɛt fɔ du wit information, education, research, yɛs, ɛn communication. Oke. So wi fɛn ɔt se lɛk wi mɔ, wi gɛt fɔ du wit dɛn jɔnalist dɛm. SLAJ. Wi de engage SLAJ, wi gɛt fɔ tɔk wit IMC, wi gɛt mitin wit IMC. Wi aks dɛm ɔlso fɔ lɛ dɛn bring in dɛn yon pozishɔn pepa we dɛn go tɛl wi wetin dɛn want si insay di kɔnstityushɔn. Yu no, di jɔnalist dɛm, wetin dɛn want fɔ si insay di kɔnstityushɔn. So na dɛn tin dɛn de. Dɛn wi gɛt redio, tɛlivishɔn diskɔshɔn we wi fil se insɛf de ɛp mɔ. Ebola se lɛ wi nɔ go mek gathering, wi nɔ fɔ mit wit pipul. Yɛs. Bɔt we a de na redio, pipul dɛn go tyun dɛn redio, lɛk se na Boki ɛn dɛn, ɛn dɛn go lisin. Dɛn go gɛt yu, yɛs. So basically, wi mek use of the radio stations, the community radio stations, oke, fɔ ɔlso de pas di mɛsej. Yu no, so a tink basically na dat wi embark on mɔ. Ɛn dis extension, if a kin kam de quickly, wi tink se wi si am se i ɛp wi mɔ. Bikɔs we Ebola dɔn slo wi muvmɛnt, naw if wi kam gɛt dis extension to 2016, i go mek di asaynmɛnt we wi bin gɛt, yu no, wi go ebul fɔ akɔmplish am. Yɛ. Bikɔs di Ebola, jɔs lɛk aw wi kɔlig dɛn ɔl mɛnshɔn, yu fɛn ɔt se ivin di ɛkspat dɛn we wi wan bring frɔm ɔtsay fɔ kam, dɛn gɛt cancellation of flight. Yɛ. Plen dɛn nɔ de go igen. Sɔm afred sɛf. Yɛs, sɔm nɔ de kam. Ebola nɔ de pik. No we. So ɔl dɛn tin dɛn de mek pipul dɛn fɔ flay kam insay di kɔntri fɔ kam ɛp wi, fɔ lɛ wi kɔmpia ɔda kɔnstityushɔn lɛk Kenya, Ghana, dɛn kɔnstityushɔn dɛm. Dɛn pipul dɛn nɔ go kam. Dɛn se Ebola de ya. Yu no, a tink pipul dɛn we de wach dɛn go ɔlso agri wit mi se, jɔs lɛk aw wi futbɔl tim fɔ lɛ i go patisipet na satin, yu no, kɔmpitishɔn, wi si aw pipul dɛn de biev with regards to Ebola. Jɔs lɛk igen di sɛnsɔs, Ebola dɔn afɛkt am. So na so di CRC se wi gɛt siriɔs chalenj, bɔt tank Gɔd wi de si aw di nɔmba de go to one digit naw. Dat at least de mek wi tink se wi kin embark we dis Ebola dɔn, wi go go na di provinces. Oke. Thank you very much, fambul dɛn. Dis na Face to Face with the Law, we de jɔyn an wit di Constitutional Review Committee fɔ bring di program to yu. We di tɔpik tide we wi de tɔk bɔt na di extension of the Constitutional Review Committee in wok ɛn wetin na di plan we dɛn gɛt fɔ di nɛks 3 mɔnt. Di extension, bikɔs fambul, if yu nɔ no, a wan mek yu no, yu nɔ go pas rɔng infɔmeshɔn se dɛn dɔn ɛkstɛnd di Constitutional Review Committee dɛn wok te March nɛks ia. Na in dɛn fɔ de rawnd ɔp. Ɛn naw dɛn want fɔ kam tɛl wi wetin na sɔm ɔf di plan dɛn we dɛn gɛt fɔ di nɛks 3 mɔnt. Bikɔs naw dɛn nɔ de go biɛn igen, na bifo. I will go back to you, Mr. Farid Kargbo, ɛn fambul, a go stil tɛl yu se yu kin jɔyn mi. Yu kin sɛn yu tɛks na 079 008 602. 079 008 602. Aks ɛni kwɛstyɔn, mek ɛni kɔntribyushɔn. Di panɛlist dɛn de, dɛn go ansa yu. Mr. Farid Kargbo, yu dɔn de tɛl fambul dɛn, jɔs lɛk yu kɔlig dɛn we de ya dɔn de tɔk bɔt di difikɔlt tɛm dɛn we CRC dɔn fes frɔm di tɛm we Ebola kam insay. Bikɔs una bin bigin fɔ waka fayn, all of a sudden, Ebola kam mek CRC kripul. Bɔt naw una dɔn go to Attorney General, dɔn go blo maynd se, bɔt dis tin dɔn afɛkt wi. Ɛn ɔlso yɛri, a shɔ se fambul dɛn sɛf yɛri se di pɔlitikal pati dɛn, dɛn gɛt APWA. Dɛnsɛf bin pin se, ɔ APA, which one of them? APA. Yɛs, bin pin se dis tin, i nɔ go wok so. Dɛnsɛf dɛn wan tek pat bɛtɛ bɛtɛ. A tink na de jɔyn an wit di tɔk we una go tɔk to Attorney General naw. Wetin kɔmɔt bay ɔl dat? Fambul dɛn go wish fɔ no. Wɛl, jɔs lɛk aw yu put am, lɛk di CRC bin dɔn rayt, di CRC bin de wet naw fɔ rispɔns frɔm di gɔvmɛnt. Na dat tin naw di pɔlitikal pati dɛnsɛf, dɛn si am se, bikɔs dɛn pipul dɛn vɛri impɔtant in dis prosɛs, bikɔs dɛnsɛf gɛt fɔ kɔnsɔlt dɛn pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt chans. Dɛn si am se impɔtant dɛnsɛf put mɔt ɔ rɔb mɔt pan dis tɔk ya so. So dɛnsɛf go to prɛsidɛnt ɛn tɛl am se, Pa, i go fayn lɛ wi ɛkstɛnd dis CRC in wok ɛn ɔlso di sɛnsɔs, bikɔs dis na nashɔnal prosɛs dɛn we ɔlman go lɛk fɔ tek pat pan, bikɔs dɛn vɛri, vɛri impɔtant. Ɛn as pɔlitikal pati dɛn, dɛn tink am se dɛn gɛt dɛn sɔpɔta dɛn we lɛk nid fɔ lɛ dɛnsɛf tek pat in dis prosɛs ya so. Ɛn dɛn si am se if di prosɛs jɔs dɔn lɛk dat, ɔ i ɛnd lɛk dat, i nɔ go ebul pɔsibul. So, A nɔ no if na dɛn di prɛsidɛnt lisin to ɔ na di rayt. Nɔ, di prɛsidɛnt lisin to ɔlman. Yɛs, i jɔs kɔmbaynd. Bikɔs CRC we de du di wok dɔn se, "Pa, dis tin dɔn mɔ na wi, di tɛm dɔn shɔt. Ebola dɔn tek ɔl di tɛm na wi an." Dɛn di pɔlitikal pati dɛnsɛf se, "Duya pa, wisɛf de ɔl wan tek pat pan dis tin. Ebola dɔn ambɔg wi o. I dɔn ambɔg wi pipul dɛn. So yu nid fɔ kam insay." So a tink di prɛsidɛnt luk ɔl tu dɛn tin dɛn, dɛn na i tek di akshɔn. Yɛs, ɛgzaktli. Na in wi si am se naw wi jɔs gɛt dis prɛs rilis frɔm di Office of the President las wik, we sho se di CRC dɔn ɛkstɛndɛd ɔp to 1 ia. So instɛd ɔf Mach 2015 naw, di ɛkstɛnshɔn go to Mach 2016. A go stil aks yu. Naw, we una yɛri da prɛs rilis de frɔm State House se dɛn dɔn ɛkstɛnd am to Mach nɛks ia, CRC layf, aw una bin fil na di CRC jɛnɛrali? Wɛl, di CRC, aw una tek am? Both di sɛkritariat ɛn ɔlso di CRC mɛmba dɛn, dɛn ɔl api bikɔs dis na wetin dɛn de ɛkspɛkt fɔ se wi nid tɛm fɔ du dis wok ya. Bikɔs di tɛm we wi fɔ dɔn du wi wok, Ebola dɔn tek ɔl da tɛm de, wi nɔ ebul du wi wok. Bikɔs di CRC mɛmba dɛn akchwali, dɛn iga fɔ du dis wok ya so fɔ kɔmplit am ɛn dɛn an ova di ripɔt to gɔvmɛnt we wi gɛt dis nyu kɔnstityushɔn, bikɔs dɛn vɛri, vɛri kɔmitɛd to di prosɛs ɛn dɛn tray fɔ si se dɛn kɔntribyut in such a way dat ɔlman go gladi wit di awtkɔm ɔf di kɔnstityushɔn we dɛn go provayd ɔ di ripɔt we go kam ɔp at the end of the day. Oke, thank you very much, fambul dɛm. Egen, dis na Face to Face with the Law, we de jɔyn an wit di Constitutional Review Committee. Wi de tray fɔ luk pan di tɔpik we na di ɛkstɛnshɔn we di Constitutional Review Committee dɔn gɛt, ɛn wetin na di plan dɛn we dɛn dɔn le dɔŋ fɔ di nɛks 3 mɔnt. Ɛn wi go ɔlso tɔk smɔl bɔt Ebola, dɛn lɛ wi ebul fɔ gɛt tɛm. Ɛn a go kam to yu, Mista Conteh, Molai Conteh. Fɔ naw, nɔ fɔgɛt, yu kin jɔyn mi na 079 008 602. 079 008 602. Aks ɛni kwɛstyɔn, mek a kɔntribyushɔn, rayt? Pipul dɛn de we go rispɔnd adikwetli. Naw, wetin na sɔm ɔf di plan dɛn we, patikyulali una yon sɔb-kɔmiti we yu de chia, dɔn le dɔŋ fɔ di nɛks 3 mɔnt? Wɛl, besikali, bikɔs naw wi de rɔn naw fɔ tɛm, de res agens tɛm. Yɛs, yɛs. Besikali, wi na fɔ ɛnshɔ se di inklusiveness we wi de tɔk bɔt, fɔ lɛ pipul dɛn tek pat, lɛ pipul dɛn on di dɔkyumɛnt, lɛ pipul dɛn mek dɛn vɔys heard, yu no, lɛ pipul dɛn mek ɔlso dɛn yon kɔntribyushɔn. Na in na wi mejɔ tin we wi kɔnsan bɔt. Ɛn so, as a de tɔk naw, wi plan we wi dɔn le is wan ɛnshɔ se within the next 3 months, wi gɛt di pipul dɛn kɔntribyushɔn as far as di las pat na di kɔntri, we na lɛk Bo, Kenema, Kailahun, Kabala, we wi go inklud di stakeholders as well as di pipul dɛn we na di ɔdinari man sɛf we de tink bɔt. Besikali, wi bin dɔn stat am, as a bin se, aw wi de engej dɛn on community to community basis. Aw wi de ebul fɔ mek dɛn ɔndastand di kɔnstityushɔn. Bikɔs dyurin wi risach, wi rialayz se ivin di wan dɛn we ɛdyuketɛd, we ol tɔf tɔf pozishɔn as degree holders, masters, sɔm nɔ gɛt tɛm fɔ rid di 1991 kɔnstityushɔn. Seriously. Dɛn rili tink se na lɔya dɛn yon wok dat. So it's like we wi kɔndɔkt wi risach, wi fɛn ɔt se dis na big prɔblɛm. Wetin wi go tɔk bɔt di wan dɛn naw we nɔ ɛva go skul? So wi na di constitutional review we wi de na di Subcommittee on Information Education. Dis na wi yon chalenj fɔ provayd ɔdio, tɛlivishɔn, lɛk aw pipul dɛn de wach wi, ɛn ɛnshɔ se nɔt jɔs liflɛt, bikɔs nɔto ɔlman de ebul rid bak liflɛt, bɔt ɔlso fɔ mek shɔ se in di difrɛn langwej dɛn, wi dɔn tagɛt besikali Limba, Temne, Mende, Krio, abawt fayv fɔs we wi tink se. Una nɔ put mi yon de Loko? Wɛl, akɔdin to di bɔjɛt, akɔdin to di bɔjɛt fɔ naw, wi de intɛnd fɔ ɛkstɛnd am bikɔs wi dɔn de gɛt dɛn kɔnsan ya. Oke. Ɔda trayb dɛn de se, "What about we?" Yu no, yɛs, yɛs. Bɔt besikali, wi wan ɛnshɔ se, yu no, dɛn trayb ya fɔs we a jɔs kɔl, wi si aw bɛst wi de engej dɛn. Oke. Yu no, bɔt egen, na wan ɔf di big chalenj dat aw bɛst wi de inklud ɔlmos ɔl di traybs so dat ɛvribɔdi ɔndastand am in in yon langwej. Bɔt na dat na wi yon tin. Mek a jɔs tek yu ɔn dis. Dɛn trayb dɛn gɛt sɔm big big ɔganayzeshɔn dɛn within di kɔntri. Yɛs. Ɛn if una wan atak sɔm ɔf dɛn, sɔm ɔf dɛn, una nid fɔ go to dɛn grup dɛn de. Indeed, indeed. Una gɛt dat kayn ɔf a plan? Wi gɛt ɔlso di plan fɔ engej difrɛn difrɛn civil society ɔganayzeshɔn, yu no, lɛk aw yu tɔk so, dɛn intrɛst grup. Yɛs. Yu no, fɔ ɔlso ɛnshɔ se wi engej dɛn ɛn dɛnsɛf gi wi dɛn fidbak. Yu no, dɛn wi ɔlso de ɛnkɔrej difrɛn ɔganayzeshɔn dɛn fɔ lɛ dɛn sɛn in sɔmtin lɛk jɔs wetin wi kɔl pozishɔn pepa, wan ɔ tu pej, fɔ se wi na dis patikyula sɛkshɔn, na dis wi want si insay di kɔnstityushɔn. Bɔt egen, as a legal person, yu go gri wit mi se wi nɔ want di dɔkyumɛnt fɔ so big. I nɔ fɔ big. I nɔ fɔ bi so. We i smɔl sɛf, pipul nɔ de bay am fɔ rid. Yɛs, bikɔs wi wan ridyus am, yu no, yɛs, to a very good page we ɛvri Sierra Leonean go ebul rid am ɛn ɔndastand am. Bikɔs egen, sɔm man de misɔndastand. Satin akt dɛn de we wi nid amɛndmɛnt, na palimɛnt go go amɛnd am. Wi nɔ go se fɔ bring am insay di kɔnstityushɔn. Nɔ. Yu no, so akt dɛn de, bɔt di kɔnstityushɔn we na wi yon wok, na wi wan fokɔs ɔn. Yu no, so sɔm man kin ivin misɔndastand. What about this Public Order Act? What about this, this? Tank Gɔd wi gɛt lɔya dɛn, wi gɛt jɔj dɛn, wi gɛt jɔstis dɛn de we dɛn ɔl wi de sidɔm. Dɛn kin tray fɔ kɔrɛkt da say. Dɛn se, luk, wi yon wok, wi de luk at Peter Tucker in yon rɛkɔmɛndeshɔn. Wi de luk at di 1991 Constitution number 6. Da patikyula wan, na wi wan fokɔs ɔn. Oke. Ɛn besikali, wi ɛnshɔ se di Sierra Leonean ɔndastand am ɛn tɛl wi wetin dɛn tink abawt di kɔnstityushɔn. Yu no, looking at it from 1991 to now, tin dɛn dɔn chenj. Digitalization dɔn tek ples. Wetin pipul dɛn go want fɔ si mɔ, we go de insay de, na dɛn tin dɛn de. So wi dɔn gɛt a lot of position papers. Oke. Ɛn so, as yu jɔs aks mi, wi naw de ɛnshɔ se wi mek yus ɔf dis tɛm we dɛn gi wi, lɛk we dɛn se injury time. Ɛgzaktli. Na injury time dɛn gi wi, wi nɔ fɔ west am. Yɛs. Wi fɔ mek shɔ se wetin na bin di shortfalls dɛn we wi gɛt bikɔs ɔf Ebola, wi fɔ mek shɔ se wi spid am ɔp, dɛn ebul gɛt am. So na dat wi dɔn plan naw. Wi na public engagement, radio discussions, ɛn mek shɔ se di infɔmeshɔn, ɛdyukeshɔn, di pipul dɛn bi educated on this particular one. Education nɔ jɔs abawt di fɔmal, we pipul gɛt fɔ rid ɛn rayt, bɔt aw bɛst wi de ɛksplen am in dɛn yon we, we dɛn fɔ ɔndastand. Wi dɔn ivin gɛt Braille, nɔ so? Fɔ di pipul dɛn we nɔ de si, di blaynd pipul. So dɛn kin ebul tɔch ɛn ɔndastand wetin di kɔnstityushɔn de bɔt. Oke. So dat na wan tin we di constitutional review dɔn sɔksid fɔ du. Thank you very much. Yɛs. Mi sista, we na di sɛkritri, yu dɔn de collate a lot of tin dɛn na da una yon sɔb-kɔmiti de. Ɛn a shɔ se bifo yu put satin tin dɛn dɔŋ, yu dɔn de liaise wit ɔda sɔb-kɔmiti dɛn so dat una go kɛr di infɔmeshɔn go awt. Aw fa yu tink se da wan de dɔn go? Wetin na di plan fɔ di nɛks 3 mɔnt? Di plan dɛn de ɔn. Oke. Ɛn rili, dɛn na fruitful plan dɛn de ɔn naw. Bikɔs as a de tɔk naya, tide sɛf wi ol wan tɛknikal mitin. Oke. Very recently, 3 days ago bak, wi ol wan ɔda mitin. So na lɛk tu ɔ tri tɛm pa wik nɔmɔ naw, jɔs lɛk we mi brɔda jɔs de tɔk bɔt injury time. Two or three times a week, wi mɔs ol mitin we go mek pipul dɛn no se di CRC wok, i rili de go ɔn. Lɛk dɛn ɔda sɔb-kɔmiti dɛn, ɔl wi de wok sayd bay sayd wit dɛn. Bikɔs we wi de ol dɛn mitin dɛn ya so wit dɛn gɔvmɛnt woka dɛn ya, at the same time, wi de ol ɛkspat mitin dɛn bak. Bikɔs fɔ naw, na 104 mitin dɛn wi dɔn ol. Frɔm di biginin? Yɛs. Wit ɔl dɛn ɔda gɔvmɛnt woka dɛn ya, wit di ɔda instityushɔn dɛn. Dɛn, precisely, a go se wi dɔn ol 29 ɛkspat mitin dɛn. Oke. So fɔ lɛ una no se wi nɔ bin sidɔm, na in mek wi kam mit di pipul dɛn fɔ tɛl dɛn se di wok we dɛn gi wi, wi de pan am. Ɛn wetin dɛn de tɛl wi, na in wi de wok wit. Nɔto wi de go plan fɔ dɛn. Oke. Di infɔmeshɔn we wi de gɛt frɔm dɛn, dɛn wi jɔs de rayt dɔŋ di infɔmeshɔn, dɛn wi go diskɔs am na plenary lɛvɛl. Thank you very much. Dat na Halimatu Deen, we bin de tɔk to yu. Ɛn bifo dat, yu bin gɛt Mr. Molai Conteh. Bɔt fambul dɛm, dis na Face to Face with the Law, we de jɔyn an wit di Constitutional Review Committee. Wi de bring to yu dis program, ɛn di tɔpik tide na the extension of the Constitutional Review Committee in lif. Ɛn wetin na di plan we da kɔmiti de gɛt fɔ di nɛks 3 mɔnt. Yu kin jɔyn wi, yu kin sɛn di tɛks na 079 008 602. 079 008 602. Aks ɛni kwɛstyɔn, mek a kɔntribyushɔn, mek yu yon vɔys be heard, ɛn pipul dɛn de ya we dɛn go rispɔnd if need be. I will come to you straight, Mr. Mohammed Fari Kargbo. Naw, wetin di fambul dɛn de lisin to naw, wetin dɛn de wach fɔ lɛ yu tɔk na dat. Oke, dɛn gri se Ebola dɔn ambɔg di CRC in wok. Bɔt as wi sidɔm ya, wan distrikt de we dɔn Ebola fri, sɔt ɔf, dɔn pul ziro fɔ ova 42 dez. Una gɛt ɛni plan fɔ go de? At list de una kin du biznɛs. Wɛl, jɔs as mi kɔlig dɛn de se, di plan fɔ di nɛks 3 mɔnt na fɔ lɛ CRC. Dat dis tin dɛn nɔ de insay di nɛks 3 mɔnt plan. Na wi de tek am as wi de go. Yu no? Wɛl, wetin di CRC du rayt naw, wi wan tray fɔ, lɛk, mebi bitwin dis February ɛn March, fɔ klia di balans instityushɔn dɛn we lɛf na Fritɔŋ, so dat di CRC go bigin go na ɔplayn naw, di say dɛn we Ebola nɔ de egen. Na di plan de. Na dat mek, in fakt, bifo dis mɔnt i dɔn, di CRC ol mitin fɔ distrikt kɔdinetɔ dɛn. Pipul dɛn na di prɔvins we go de ɛp in the area of information dissemination ɛn ɔlso fɔ arenj sɔm ɔf dɛn mitin dɛn de. Bikɔs wi no se rayt naw Ebola de se baybay. So lɛk CRC sɔb-kɔmiti ɔl de tray fɔ wrap ɔp di difrɛn difrɛn mitin dɛn. So wetin go lɛf na Western Area nɔmɔ naw na di pɔblik mitin dɛn, bikɔs da wan de yu mɔs du am, in which yu go gɛda pipul dɛn na fil, di kɔmɔn man dɛn we lɛk yu nɔ go gɛt chans, we nɔ go fɔl ɔnda dɛn pipul we yu go mit, ɛn dɛn nɔ de na wi ples. Lɛ a se da wan de. Ɛn dɛn gɛt tu. Yɛs, so dɛn gɛt sɛf gɛt chans. Ataya bes. Yɛs, dɛn mitin dɛn. Yu no, dɛn gɛt di chantin dɛn, dɛn de wet fɔ go chant una. Exactly, yɛs. Yɛs. Dɛn wan kɔntinyu. Yɛ, dɛn gɛt di aydia dɛn. Yɛ, yɛ. Dɛn gɛt di aydia dɛn, brayt aydia dɛn. Na aw fɔ implimɛnt am, na in na di prɔblɛm. Dɛn wan kɔntinyu to di prosɛs. Yɛs. So lɛk, plan se lɛk at the end of March, bay dɛn tɛm de, bay Gɔd in pawa, Ebola go dɔn dɔn. Dɛn tɛm de, dɛn di CRC go go naw na dɛn difrɛn difrɛn distrikt dɛn de ɛn bigin du di kɔnsɔlteshɔn. Dɛn go stat wit di stakeholder consultations, jɔs lɛk aw dɛn de du na Western Area so rayt naw, fɔ ol mitin wit difrɛn difrɛn ɔganayzeshɔn dɛn, civil society ɔganayzeshɔn dɛn, gɔvmɛnt instityushɔn dɛn. Bɔt Mista Fari, Kagbola Kande, yu no, di gem tɛm we CRC bin gɛt na frɔm July, is it 2014, ɛ? 2013. 2013, July 2013 to March 2015. Dat na di gem tɛm. Lɛ wi se 90 minit. Ɛn rili, da gem de fɔ dɔn nɛks mɔnt ɛndin. So afta nɛks mɔnt ɛndin, da ɛkstɛnshɔn na ɛkstra tɛm. Yu no, if yu bay futbɔl mach, ɛkstra tɛm na yagba tɛm. So, a min, una fɔ mek yus ɔf dis smɔl tɛm naw we da 90 minit go ɛnd. That's from now to end of March. Mek yus prɔpali. Lɛk a de aks, a go gi dis to Mista Conteh, mek i ɛp yu. Yɛ. Bikɔs wan distrikt de we dɔn, we fri. Yɛ. Ɛn to det, frɔm di tɛm we dɛn diklia am fri, to det, na 0-0. Yɛ. Wetin na di plan fɔ go na da distrikt de we naw wi ɔl gri, hopefully, se Ebola fri? Yɛ. A tink Mista Fari jɔs dɔn atɛmpt fɔ mek fambul ɔndastand, rili. Yɛs. Wi gɛt plan fɔ ɔl di distrikt. Oke. Oke? Ɛn da patikyula distrikt we yu de tɔk bɔt, wi gɛt ɔlso plan fɔ go de. Oke. Bɔt lɛk yu raytli se, we wi finish ya, na wan. Dɛn tu, nɔ fɔgɛt se di kɔnstityushɔn, wi gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone de wok wit intanashɔnal patna dɛn. Oke. Lɛk UNDP, yu no, DFID and others. So besikali, wi ɔlso de kawnt ɔn di ɛkspat dɛn advays frɔm WHO. Oke. Ɛn ɔlso di Ministry of Health. Na dɛn de gayd wi, ivin do satin zon dɛn wi kin dɔn no se 42 days or so, dɛn dɔn bikɔm Ebola fri. Bɔt di advays we dɛn de gi, di profɛshɔnal advays, na dat ivin di muvmɛnt frɔm stet ples dɛn we nɔ lɛk totali Ebola fri, dɛn pipul dɛn muv frɔm da pɔynt, de go fɔ go kɔndɔkt ɛni trenin na ɔda say, dɛn kin ivin de rez wɔri. Yu go fɛn ɔt se ivin di paramawnt chif. Bɔt di state of emergency sɛf de. Yɛ, di state of emergency de. Di paramawnt chif sɛf na da zon de we wi de tɔk bɔt, ivin dɔn ɛksprɛs fia dat ivin we motoka dɛn de muv bak ɛn fɔt, yɛs, i de ivin fia lɛ dɛn nɔ rivas. Yɛs. So yu de fɛn ɔt se ivin di prɛs rilis, di prɛsidɛnt in in prɛs rilis aknɔlej se di CRC bin dɔn de wok, ɛn di ishu dɛn we afɛkt wi, na lɛk di pɔblik imajɛnsi, di Ebola, ɛn mɛni ɔda ishu dɛn, dɛn bay-lɔ dɛn na dɛn kɔmyuniti. So besikali, na in na di onli tin mek wi disayd se, lɛ wi jɔs dɔn wantɛm wit Western Area. We wi finish wit Western Area ɛn wi gɛt di advays frɔm ɛkspat that, you know, the provinces is free and Ebola free, dɛn wi kin embark ɔn am. Bɔt wi plans remain the same. Frɔm di tɛm we dɛn gi wi di asaynmɛnt, wi jɔs de luk wan, tu, tri, usay wi de adjɔst, na wi adjɔst. Bɔt di plan, di strategic plan we wi gɛt, i ɛnkɔmpas ɔl say na di kɔntri. Bɔt Mista Conteh. Conteh, yɛs, mɔ lɛk Conteh. Yɛs, sa. Pipul kin se yu nɔ de plan fɔ yuz di mɔni di tɛm we yu gɛt am. Yɛ. Yu fɔ dɔn plan bifo yu gɛt am. Yɛ. Se, if a gɛt mɔni naw, na dis a go du, na dis a go du. So we yu gɛt am, yu jɔs du am. Ɔ ɛls, if yu wet te yu gɛt am, yu go du tin dɛn we i nɔ mek sɛns. Dɛn leta yu se, a, a dɔn west dis mɔni. So naw, if yu bring dat into una yon sityueshɔn, naw wi de fɛt di Ebola smɔl smɔl, i de go. Wetin na di plans fɔ di nɛks 3 mɔnts we di Ebola go dɔn dɔn? Di spɛsifik plans. Di spɛsifik plans. Yɛs. Wi de dɔn di Western Area bitwin dis February to March. Wi dɔn finish am. O, yɛs, Fari tɔk dat. Yɛs. Yɛs. So bay di tɛm wi de go to di nɛks mɔnt, yu no, March, towards April, wi de luk at dis patikyula tin, bikɔs mind you, di Ebola presently na in na nɔmba wan ishu na ɛvri Sierra Leonean. Fayn. So ivin we wi de plan so fɔ go na di provinces, na in na di nɛks plan fɔ go na di provinces, wi de ɔlso mɔnitɔ di statistics we wi de gɛt abawt di Ebola rise and fall and whatever. Oke. So if wi totally wi gɛt dis ziro, yu no, that Ebola is zero everywhere in the country, dɛn wi de embark on wetin wi plan. The plan is there. Wɛda mɔni de, mɔni nɔ de, wi ɔlwez bin gɛt dis plan. In fact, there was a time wi bin kam na di sem studio bak, we wi de urge di wan dɛn fɔ put di mɔni. Dat wi dɔn plan, wi wan go wok. Bɔt una put smɔl tin, una put smɔl tin, lɛ wi de muv. Da tɛm Ebola nɔ bin kam yet. Te dɛn bigin put di mɔni, naw wi bigin muv. Bɔt dis plan we wi plan, wi nɔ chenj am, yu no. So basically, we di Ebola go dɔn, di 3 mɔnt, wi de embark on the same thing, engaging the stakeholders dɛn na di difrɛn districts, gɛt community meetings. Wi yuz megaphones, PA system. Wi ɔlso de yuz di community radio stations fɔ ensure se wi ɛksplen gi di pipul dɛn se dis prosɛs we wi bin tɛl una abawt, wi stil de ɔn am, ɛn dis na di issues dɛn. Ɛn wi gɛt di difrɛn kɔmiti. Wi gɛt kɔmiti we de luk into di executive powers. Wi gɛt kɔmiti we de luk into legislative powers. A dɔn mit wit dɛn ɔl. Ɔl dɛn kɔmiti dɛn de, we de tɔk abawt natural resources. Bikɔs dis 1991 Constitution, Salone nɔ bin tɔk mɔch abawt natural resources de. So naw wi gɛt a kɔmiti we de luk into natural resources. We wi de ivin drim se wi go gɛt ɔyl ɛn ɔda tins. Land. Land. Yɛs. So pipul dɛn, na di wan mejɔ tin na dɛn provinces, dɛn go wan tɔk abawt land, land distribution and this kind of thing. So ɔl dɛn wan dɛn go gɛt fɔ gɛt wetin na dɛn yon advays. Oke. Ɛn aw i go de insay di constitution. So basically na dat de. Ɛn wisɛf egen internally, wi de stil du wi wok. Wi de kɔmpia difrɛn constitutions ɛn luk wetin go mach Sierra Leone. Oke. So na dat de. Naw, yɛs, Mohammed. Lɛ a jɔs ad dat ɔlrɛdi plan dɛn de fɔ, lɛk, lɛ CIC kɔmplit di program. Di chiaman se we i de tɔk to jɔnalist dɛn, i tɔk am se, if ɔltin go ɔl wɛl, bay Sɛptɛmba wi de gɛt di interim ripɔt. Dɛn mebi bay Novɛmba sɛf, wi go dɔn gɛt di faynal ripɔt we wi dɔn sɔbmit to gɔvmɛnt. I nɔ go ivin rich da Mach we dɛn put na di deadline. Oke. Yɛ, bikɔs di consultations go las bitwin 4 to 5 mɔnt. Jɔs bifo, within da tɛm de, ɔl di CIC sub-committee dɛn go dɔn go ɔl ova di kɔntri ɛn dɔn tɔk to pipul dɛn ɛn dɔn gɛt dɛn view dɛn. So, lɛk, nɔto prosɛs we fɔ, bikɔs di big say we lɛf naw, na fɔ lɛ di kɔmiti dɛn go na difrɛn difrɛn pat dɛn na di kɔntri ɛn du di wok. Ɔl di plan bin dɔn sɛt frɔm 1 ia ago. Bɔt si, wi gɛt wetin dɛn kɔl di National Civic Plan, we, lɛk, ɔl di sub-committee, usay us pan dɛn gɛt fɔ de, usay, us tɛm, us kɔmiti de na us distrikt. Mebi natural resources go de na Bonthe. Dɛn yu gɛt judiciary, dɛn go de na Makeni ɔ Bombali. Dɛn yu go gɛt IEC, mebi dɛn go de na Bo. Dɛn yu gɛt da we di plan ɔl dɔn sɛt ɔlrɛdi. Oke. Na fɔ jɔs, lɛk, we di sityueshɔn go dɔn, lɛjisleshɔn go dɔn lift, dɛn di CIC go jɔs tek am step by step. Wɛl, a wan bring sɔntin kam. Bifo a bring da tin de kam, na wi sista na in go gɛt da wan de, so lɛ i go de pripia in maynd. Fambul dɛm, dis na Face to Face with the Law we de jɔyn am wit di Constitutional Review Committee. Ɛn tide, di tɔpik we wi de luk insay pan na di ɛkstɛnshɔn we di Constitutional Review Committee dɔn gɛt, we go go te Mach nɛks ia. Ɛn, oke, insay da ɛkstɛnshɔn de, wetin na di plan we dɛn gɛt fɔ di nɛks 3 mɔnt ɔ di fɔs 3 mɔnt? Naw, a go kam to yu, Alimatu Deen. Ebola dɔn kam. Wi skul pikin dɛn ɛn studɛnt dɛn na dɛn kɔlɛj dɛn, ɔl de na os. Bɔt Prɛsidɛnt bin tɔk to wi, ɛn wi de op se skul go opin di ɛnd ɔf Mach. In fakt, i tan lɛk se dɛn bin dɔn gi det fɔ 30th March. Di pikin dɛn gɛt fɔ de na skul, dɛn gɛt fɔ de na kɔlɛj. Wetin na di plan we dis una Subcommittee on Information gɛt fɔ rich sɔm ɔf di skuls, kɔlɛjis dɛn de? Wi bin ol wan consultation with the principals of schools. Oke. Bifo ɛva di Ebola outbreak. Yɛs. Ɛn wi bin dɔn gɛt di tayntebul, lɛk we Mista Fari de tɔk am so, fɔ visit schools and colleges. Yɛs. Bikɔs dɛn na pat ɔf, dɛnsɛf de insay di institutions dɛn of learning. Lɛk di NCTVA, wi go de, wi go na WAEC. In fakt, dɛn institushɔn dɛn de so api. Dɛn se, "E, una involv wi pan dɛn program ya," bikɔs dɛn bin de fil se na Ministry of Education nɔmɔ wi de dil wit. Oke. Naw wi se wi de kam dɔŋ, rayt dɔŋ to ivin skuls, bikɔs wi kɔmɔt na kɔlɛjis, wi de kam to skuls. Wi wan lɛ ɛvribɔdi tek pat. But being that dis Ebola ishu ya so de ɔn, wan Ebola peshɛnt na in kam Salon wit Ebola. So if wan pɔsin lɛf wit Ebola, wi pikin dɛn nɔ go bi aktiv na skul. Kɔngba dɛnsɛf sɛf go de fred fɔ sɛn pikin skul. Yɛs. So wi nɔ go, jɔs lɛk we mi brɔda sɛf se, ɔntil WHO gi di mandet fɔ se so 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 tɛm Ebola fri, so wi go ebul fɔ bigin engej dɛn skul ɛn kɔlɛj dɛn so. Nɔ, dat bring wan lɛk kayn, wet. Pa Conteh. Yɛs. Lɛk a put am to Alima, a de put am to yu bak. Wi brɔda ɛn sista dɛn ɔl we de go skul, we de na kɔlɛj, we de na yunivasiti, de na os. Yɛ. Bay Mach 30, dɛn go bigin go na dɛn skul dɛn, go na dɛn kɔlɛj dɛn, go na dɛn yunivasiti dɛn, we ɔlrɛdi dɔn bi made known to di ɛntaya kɔntri ɛn di ɛntaya wɔl. Wi nɔ gɛt no kɔntrari, no opposing view. So naw, we dɛn skul ɛn kɔlɛj dɛn de ɔpret, da kɔmiti we yu de chia on information and what not, una gɛt plan fɔ rich dɛn? Yɛs. Yɛs, oke. Jɔs lɛk yu rightly se, wi bin gɛt a kalɛnda. Wi ivin aydɛntifay colleges inside Freetown, colleges outside Freetown, skul dɛn. Ɛn jɔs lɛk yu mɛnshɔn, wi bin dɔn stat fɔ mit wit wan skul, we na wan prɔminɛnt skul, we na grama skul. Wi mit wit di staf ɔf grama skul, ɛn wi intɛnd fɔ ɔlso mit wit ɔda skul dɛn yon staf. Di Council of Principals, we Mr. Miu de de, wi mit wit dɛn, yu no, cross section ɔf dɛn, ɛn wi gɛt vɛri gud diskɔshɔn. Di Tertiary Education Committee, di Tertiary Education Commission, we na TEC, wi ɔlso mit wit dɛn ɛn wi gɛt a diskɔshɔn wit dɛn. Ɛn a tink wi ɔlso gɛt an intellectual forum, yu no, na Miatta Conference, we wi bring ɔl di pipul dɛn we wi tink se lan buk na Salon. Yu no, dɛn ɔl kam ɛn engej egen. So basically, if di skul opin ɛn tin dɛn de go fayn, wetin wi intɛnd fɔ du, wi plan fɔ go to colleges. Wi ivin want fɔ stimulate debates, yu no, on certain discussions. Yɛ, bikɔs na dat na di pɔynt. Yɛs. Dɛn kɔlɛj dɛn, dɛn yunivasiti, studɛnt dɛn. Studɛnt dɛn. Yɛs. Dɛn ivin tɛm, mɛmba we wisɛf bin de dɛn tin de. Na di tɛm man dɛn bren dɛn de opin ɛn de chant pɔlitiks. So wetin na di viu fɔ rich dɛn? Ɛn di yɔŋ bren dɛn kin put aydias. Yɛs, ɛn dɛn gɛt dɛn yuniɔn dɛn. Yɛs. Di studɛnt yuniɔn. Ɛgzaktli. Wi stat fɔ mit wit di umbrella bɔdi we na NUST. Yɛs, oke. Wi bin gɛt a sɛshɔn wit dɛn, ɛn dɛn kam, dɛn ɛksplen to wi wetin dɛn tink se fɔ de de, dɛnsɛf kam wit dɛn yon pozishɔn pepa. So wi intɛnd fɔ go naw to di colleges, difrɛn difrɛn colleges, ivin sɛkɔndri skul dɛn, bikɔs wi tink se dɛn ɔl nid fɔ bi part and parcel of the process. Bikɔs na onli we wi stat fɔ mek pipul dɛn ɔndastand am rayt frɔm di primary to secondary school level, dɛn pipul dɛn go no ɛgzaktli wetin de insay di kɔnstityushɔn. Dɛnsɛf go no dɛn rayt, dɛn go no wetin na gɔvmɛnt in obligations, dɛn go no wetin na dɛn yon civic responsibility, ɔl dɛn tin dɛn. So wi biliv se wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ engej dɛn. Ɛn we skul opin, mɔ di yuniɔn dɛn, bikɔs ɔlmos ɔl kɔlɛj gɛt dɛn studɛnt yuniɔn. Wi gɛt fɔ liaise wit dɛn, wi kɔlaboret wit dɛn fɔ lɛ dɛn kriet di forum so wi kin kam ɛn engej dɛn. Oke. So dat na di plan. Thank you, Chairs. Pa Faria, a si yu wan lɛn yu vɔys. Yɛs, sins na di sɛkritariat, wi ɔlrɛdi pripia di lɛta dɛn. Oke. Wi jɔs de wet ɔn naw fɔ lɛk sɛn dɛn na di IPAM, di FBC, di Miltie Magai, di LIXAL, di IAMTEC. Of course, di skul dɛn, di sɛkɔndri skul dɛn, of course, wi se IEC gɛt fɔ go na ɔl dɛn say de. So di lɛta dɛn ɔlrɛdi rayt naw, ɛn ɔl insay di short term plan we wi de tɔk bɔt se wi fɔ ebul du sɔm tin dɛn. Oke, jɔs bifo wi go to di kwɛstyɔn dɛn, wi dɔn gɛt di fɔs sɛt ɔf kwɛstyɔn dɛn. Bifo wi go, a want fɔ bring ɔp an issue, sɔntin we go provoke thought. Na dat nɔto ɔlman na Salon go skul. Yu gɛt pipul dɛn we na biznɛs dɛn de du, dɛn nɔ go skul, bɔt dɛn highly intelligent. Bikɔs dɛn de du dɛn biznɛs frɔm duklin to ivin, dɛn de sɔvayv. So yu kin fɛn most ɔf dɛm na makit. Ebola de, state of emergency de, yet stil di makit dɛn de sɔvayv. Una we de na di kɔmyunikeshɔn say na CRC, una dɔn yuz mɛgafon fɔ go na sɔm ɔf dɛn ples dɛn de tɔk. Yu nɔ nid fɔ tɔch dɛn o. Jɔs gɛt pipul dɛn we una aya, dɛn de ɔp ɛn dɔŋ de tɔk bɔt di plans ɛn dayrɛkt pipul dɛn bɔt CRC. Una dɔn ɛva du dat de? Di makit dɛn de ɔpret. A nɔ tɔk bɔt Abacha Street, mek wi lɛf, bɔt ɔl ova dɛn de ɔpret within di limit we gɔvmɛnt gi. Yɛs, di CRC bin stat da wan de fɔs, bɔt lɛk, wi bin stɔp am leta ɔn. Apparently due to di sem Ebola ɛn di mix up we kam insay de, yu no. Bɔt lɛk, na tin we lɛk plan de ɔn fɔ lɛk riviv am bak fɔ di pas. Fɔ wek am bak. Yɛ, fɔ wek am bak. Bikɔs i de slip fɔs. Ebola mek i slip. Di men rizin way mek wi stɔp da wan de na bikɔs we di Ebola virus disease kam na di kɔntri, wi bin gɛt dɛn Hilux ya so, dɛn Hilux vehicle dɛn we wi bin de yuz fɔ du dɛn tin dɛn. Ɛn we Ebola kam naw, gɔvmɛnt si am se dis Ministry of Health, dɛn nid motoka dɛn. Oke. So dɛn tek ɔl di motoka dɛn ɛn dɛn gi Ministry of Health. Dɛn una de payl naw biafut. Yɛ, so i dɔn bɔs wi egen fɔ lɛ wi gɛt sɛm motoka egen fɔ du sɔm tin dɛn. Oke. Yɛs, Alima, yu sɛf wan put yu vɔys de. Yɛ, wi gɛt wan hardworking uman we de na wi kɔmiti, we na Mrs. Marie Bob Kande. Na in de riprizɛnt di makit women. Oke. So da uman de dɔn de wok wit dis kɔmiti. I dɔn de kam na ya so sɛf na dis SLBC. Yɛ. De tɔk. Dɛn na in de riprizɛnt di makit women. Ɛnitɛm we wi de na di CRC, ɛnitin wi diskɔs, na in de gɛt ɔnto dɛm. Ɛn insɛf is so proactive that jɔs lɛk we i de aks bɔt engage dɛm with microphone, this, that. Throughout dis Ebola tɛm, i bin dɔn de de wit dɛm. Na in de liaise bitwin wi ɛn di makit woman. Mr. Conteh. Yɛs, a tink. Nɔ, bifo yu tɔk, lɛ wi lɛf di makit woman de. Oke. Dis kɔntri, nɔto ɔlman de waka bay fut. Yu go waka bay fut, i gud fɔ waka bay fut fɔ ɛksasayz sek ɛn ɔda tin. Sɔntɛm yu nɔ ivin gɛt di mɔni fɔ bod public transportation. So, bɔt yu gɛt dɛn moto pak dɛm. Gɛt Motor Drivers Union. Yɛ. We yu go na Waterloo Park, yu go na Lumley Park, yu go na, the people are there. Una dɔn rich dɛm, una dɔn gɛt plan fɔ rich dɛm nɛks 3 months? Yɛ, wi gɛt plan fɔ rich dɛm. Jɔs lɛk aw wi dɔn mɛnshɔn. Wi intɛnd fɔ de go tru dis PA system. Wi gɛt a megaphone fɔ go awt ɛn dɛn gathering. In fact, Kambia, na so wi du. Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl Luma. Yɛs. Sabi dɛn de kam wit ɔl kayn makit. Wi go de, wi mek shɔ se wi gɛt sɔntin lɛk a drama. Di drama grup pafɔm, wi gɛt to sɛt, wi pɔz de ɛn ɛksplen to di pipul, yu no, about the constitutional review, ɛn sɔm ɔf dɛm de rili, lɛk, fɛn am interesting. Wi gi dɛm di polo, sɔm ɔf di tin dɛn we wi print ɛn gi dɛm, yu no. So di pipul dɛn, as dɛn de kam bay bay, wi de interact wit dɛm. Da tɛm Ebola nɔ bin stat, i bin so much interactive and informative. So wi jɔs tink se na so wi de replicate am, wi de du am all over the country. Ɛn lɛk, again, quickly, wetin mi sista mɛnshɔn ya, Marie Bob Kande, na in de riprizɛnt dɛm. Dɛnsɛf gɛt dɛn yunyɔn, like you rightly say. Wi nɔ go briŋ ɔlman na di Constitutional Review Committee. Wi ɔl de riprizɛnt difrɛn bɔdi dɛm. Wi gɛt di Bar Association, dɛn yon riprizɛntativ, we de riprizɛnt lɔya dɛm. Yɛs. Ɛn wi de biliv se afta ɛvri mitin, dɛn se na dɛn yon mitin, dɛn go de infɔm dɛnsɛf. Wi gɛt di yut dɛm, wi gɛt studɛnt. So ɔl dɛn wan dɛn de. Na so wi jɔs mek am. So wi gɛt 80 man kɔmiti. Oke. We na frɔm very, very strategic organizations dɛm, dɛn pipul dɛm de kam fɔ riprizɛnt. So basically, na so wisɛf de du fɔ interact ɛn rɔb skin wit dɛn wan dɛn de. Bɔt stil, wi nɔ de stɔp de. Like you rightly mentioned ya, wi de go dɔŋ to Kroo Bay, wi de go to ɔl dɛn ples dɛn de fɔ mek shɔ se di pipul dɛm no se dis patikyula tin, nɔto redio nɔmɔ dɛn go lisin am, bɔt wi kam na dɛn kɔmyuniti. Oke. Ɛn dat na di intɛnshɔn. Oke, fambul dɛm, dis na Face to Face with the Law we de jɔyn an wit di Constitutional Review Committee. Ɛn tide yon tɔpik na di ɛkstɛnshɔn we di CRC dɔn gɛt, we go go ɔp to March nɛks ia, ɛn wetin na di plan we de fɔ di nɛks 3 mɔnt, di fɔs 3 mɔnt insay fɔ ɛnd di fɔs tam ɛn fɔ tek di ɛkstra tɛm. Ɛn mɛmba se a bin tɛl yu se yu kin sɛn di tɛks na 079 008 602, 079 008 602. Dɔn gɛt di fɔs sɛt ɔf tɛks dɛm. A go rid dɛm ɔl. Duya lɛ wi lisin ɛn di pipul dɛm pik pik dɛm, go tɔk to dɛm, tɔk bɔt dɛm bifo wi go. Di fɔs pɔsin se, i se, "Duya, mi brɔda." I se, "Usay wi de wit di Citizenship Act?" I se, "Bikɔs di wan wi gɛt naw," i se, "i racist tumɔs." Dis na Nasser Ayub sɛn am. Se di prɛzɛnt Citizenship Act i racist tumɔs. Ɛn naw dat wi de rivyu di kɔnstityushɔn, i se, usay wi de bɔt citizenship biznɛs? Di nɛks pɔsin se, i se di prɛzɛnt United Nations Secretary General, Ban Ki-moon, in dɛligeshɔn we bin kam Salon las ia, i se i bin tɔk na wan mitin na UNDP se dat Amɛrika tek 150 ia fɔ divɛlɔp dɛn yon kɔnstityushɔn, di American kɔnstityushɔn we soba ɛn kɔrɛkt. Se dɛn tek 150 ia. Dis na frɔm Mrs Peacock, we na prɛsidɛnt fɔ Women's Forum. I se, lɛ wi gɛt am na wi at gud gud wan. Wi jɔs gi 2 ia, 2 ia dɔn du, Ebola dɔn tek ɔlmos ɔl di tɛm. Dɛn wi dɔn kam gi bak 1 ia. I se, nɔ, mɛmba, Amɛrika na 150 years. Oke. Dɛn sɔmbɔdi ɛls se, mi, a go lɛk di constitutional review biznɛs fɔ lɛ dɛn kɔnsida pipul dɛn we go fit fɔ stand fɔ bi prɛsidɛnt fɔ dis kɔntri. Ɛn nɔto pas yu go tru pɔlitikal pati, fɔ bi indipɛndɛnt kandidet sɛf. Se bikɔs prɛzɛnt kɔnstityushɔn ɔ prɛzɛnt, i fil lɛk se di lɔ se yu fɔ bilɔng to a pati we fɔ nɔminet yu. Se, what about independence? Sɔm man gɛt in yon bren, sɔm man gɛt in yon bilivin. We sɔntɛm di prɛzɛnt pati dɛn we go de, dɛn ɔl nɔ nɔshia da kayn de. Di pɔsin fil se in pɔpyula, i kin rul di kɔntri. I se da indipɛndɛnt pɔsin de. I se duya mek wi kɔnsida am insay di CRC. Ɔda pɔsin se, i se duya, i se wi nid assurance se di tin dɛn we wi de tɔk, di view dɛn we wi de gi to di CRC, i go de on top di view dɛn we di wan dɛn we de wok na CRC gɛt. Nɔto wetin di mɛmba dɛn na CRC fil o. Na wi di pipul, wetin wi se, wetin wi want, duya na in fɔ bi nɔmba 1. I se in wan assurance, dat na Amara Kargbo we de Tree Planting na insay dis. Ɔda pɔsin se, i se mi yon kɔnsan na that the extension of the mandate we di Constitutional Review Committee dɔn gɛt, we go go sote March nɛks ia. I se fayn o, i se na gud tin. I se bɔt ya, i se a de fred, se mi yon, se a de scared se di kɔnstityushɔn we wi de mek, i se na fɔ tumara tumara, nɔto fɔ naw. I se ɛn i fɔ ebul fɔ lɔk ɔl dɛn gap dɛn we wi gɛt. So dat we CRC wok go dɔn dɔn, wi nɔ gɛt kɔz fɔ se, e, wi fɔgɛt dis, e, wi fɔ bin dɔn du dis. Na dɛn tin ya so kam. Una kin rispɔnd to dɛn wan wan, ivin as wi de tray fɔ se gudbay. Yɛ, a tink wi go atɛmpt fɔ luk at dis wan we di pɔsin de tɔk bɔt Amɛrika dɛn yon kɔnstityushɔn, we tek 150 years. 150 years. Ɛn a gri wit di pɔsin, yɛ. Wi na 2 ia nɔmɔ, wi bigin na sem tɛm. Bɔt egen, di pɔsin go gri wit wi se, a tink Sierra Leone ɔlso de go tru wetin wi kɔl constitutional development. Yu no, rayt frɔm di tɛm we wi gɛt wi fɔs kɔnstityushɔn, we na British man dɛn jɔs sidɔm ɛn mek am fɔ wi, wi yon pipul dɛn, ɛntɛm dɛn de go na England ɛn go sayn am ɛn kɛri am, yu go fɛn ɔt se a lot of constitutional review dɔn tek ples. Changes. In a lot, yu gɛt several constitutions, difrɛn difrɛn kɔnstityushɔn dɛn. Yɛ. So dɛn kɔnstityushɔn dɛn de ɔl, dɛn dɔn transfɔm dipɛndin frɔm wan patikyula stej to anɔda. Na in mek di 1991 kɔnstityushɔn sɛf dɔn go tru test of times, ɛn naw wi de kɔl fɔ rivisit am. Oke. Looking at how changes dɔn tek ples. Ɛn a biliv se as tɛm de go ɔn, wi ivin gɛt fɔ gɛt tɛm we wi go put se, afta dis egen, we fɔ rivyu a kɔnstityushɔn. These are some of the things there. Dɛn lastly, di tin bɔt mi yon brɔda Nasser Ayuba, we na siriɔs aktivist, Citizenship Bill. Citizenship Act. I think these are some of the debates that wi de ɛnkɔrej. Yu no, looking at aw di kɔnstityushɔn bin de to naw, wi gɛt pipul dɛn we gɛt di ligal yay. Wi gɛt pipul dɛn bak we na sitizin dɛn lɛkɛ im, we de kam ɔp wit dɛn ishu ya into a position paper, ɔ mebi lɛk aw i ɛksprɛs am so, we wi de not dɔŋ sɔm ɔf dɛn kɔnsan ya, ɛn dɛn de go diskɔs am. Yu no, dɛn luk am from a very, very objective point, open mind, ɛn si at contemporary time aw tin dɛn de apin na ɔda kɔntri, aw i go sut fɔ Sierra Leone, ɛn aw wi ɔlso nɔ go diprayv ɔda pipul we na Sierra Leoneans, mek dɛnsɛf bɛnifit. So na sɔm ɔf dɛn tin ya wi de ɛnkɔrej. Oke, fayn. Yu kin se mek the views of the people na in fɔ de on top the view of una we de wok CRC. Wɛl, di view of di pipul dɛn vɛri, vɛri impɔtant. Na dat mek wi de go to di pipul dɛn. Fɔ assure yu se na yu view we yu de gi, na in gɛt fɔ de pat ɔf di program ɔ pat ɔf dis prosɛs. Nɔto lɛk ɔlman in view nɔmɔ. Wi gɛt fɔ tek di pɔpyula view dɛn. Lɛk if yu go na Kenema, di pipul dɛn tɔk fɔ se wi fɔ gɛt a clause on citizenship. Yu go na Makeni, lɛk yu go na ɔl di distrikt dɛn, including the Western area, ɔl di pipul dɛn de tɔk di sem tin. Wi want dis, wi want dis, wi want dis. Dɛn di CRC go kɔnsida fɔ inklud da wan de. Na dat mek, in fact, we di CRC go dɔn di ripɔt dɔn, wi gɛt fɔ kam go bak to di pipul dɛn fɔ validate am fɔ se na dis wi bin tɔk, na dis wi bin se. Yɛs. Wi de gi dɛn fɔ dɛn wach am, fɔ mek shɔ se wetin dɛn se na in apin. Dɛn we ɔltin go apin, we wi dɔn gɛt di draft kɔnstityushɔn, bifo di prɛsidɛnt go sayn am, wi go gɛt fɔ gɛt di rifrɛndɔm egen, we di pipul dɛn go se yɛs. So if wetin di pipul dɛn se nɔto in de na da kɔnstityushɔn de, dɛn dɛn go rijɛkt am. Wat bɔt dis pɔsin we se in gladi fɔ di ɛkstɛnshɔn? Se bɔt in yon fia na we CRC wok go dɔn dɔn, dɛn dɛn go tampa wit di kɔnstityushɔn afta CRC wok dɔn dɔn. Wɛl, we yu luk at di prɛzɛnt kɔnstityushɔn ɔ yu luk at kɔnstityushɔn dɛn generally, dɛn kin ɔlwez lɛf provishɔn fɔ lɛ pipul dɛn go du amɛndmɛnt. Na dat mek, in fact, sɔm say dɛn de, yu gɛt sɔm entrenched clause dɛn, clause dɛn we dɛn nɔ de tɔch, ɔ sɛkshɔn dɛn we yu nɔ de tɔch to pas yu gɛt fɔ du dis rifrɛndɔm we yu tɔk bɔt. Bɔt di ɔda sɛkshɔn dɛn, frɔm tɛm to tɛm, definitely dɛn gɛt fɔ de luk at am. Bɔt na in mek di CRC mɛmba dɛn, dɛn de tink soba soba wan so dat dɛn nɔ go put ɛnitin na di kɔnstityushɔn we go mek in jɔs 1 ɔ 2 ia, dɛn bigin se, lɛ wi chenj am. Thank you very much. Madam Dean Alima, dis ɔda pɔsin we se, duya, i de beg di constitutional review, se mek dɛn alaw mek independent candidates dɛn ebul fɔ stand fɔ presidency. Aw yu si dat? Yu no se dat independent candidate bin dɔn de ɔnda fɔ parliamentary. Bɔt i nɔ de fɔ presidency. Yɛs. Na in mek wi de tɛl di pipul dɛn se mek dɛn kam ɔp wit dɛn views. Kam ɔp wit una views. Naw, if una nɔ gi wi infɔmeshɔn, wi nɔ go ebul wok wit wetin una want, na in wi de put na di plenary fɔ tɔk bɔt. If una nɔ gi una views dɛn, wi nɔ go ebul du ɛnitin. Oke. So na in mek wi de admonish dɛn, wi de tɔk to dɛn fɔ se lɛ dɛn bring out dɛn views. Oke. Lɛ dɛn rayt am dɔŋ. In fact, udat nɔ ebul go na di CRC secretariat wit in yon views, yu kin rayt am sɛf, yu photocopy 100 leones. Oke, tɛnk yu. Yu we nɔ ebul go na di secretariat wit yu views, wi dɔn tɔk am na mitin tide se suggestion kam ɔp se suggestion box dɛn gɛt fɔ de na sɔm pɔynt dɛn we udat nɔ ebul waka fɔ go as far as di secretariat go go drɔp in yon. Yu si se Salon sɔm man nek fɔ ayd. Yu no se mek dɛn se na mi bin du am ɔ na mi bin tɔk am. Especially di public worker dɛn. Yɛs, exactly. Wɛl, wi want fɔ tɛl fambul dɛn gudbay. Tɛm dɔn kech wi, Mista Mohamed Fari Kargbo, yu kin se gudbay. Yɛ, fambul dɛn, una tata, ɛn ivin plan de sɛf fɔ lɛ wi gɛt a toll free line so dat pipul dɛn go ebul de kɔl ɛn tek pat in di process. Thank you very much, Madam Alimatu Deen. Viewers and listeners, una baybay ya. Bɔt wi no se lɛk aw wi eager fɔ go mit una, na so unasɛf eager fɔ risiv wi. Wi de kam. Mista Molai Conteh. Fambul, gudbay. Bɔt ɔlso, a no se wi de naw na internet age. Yu kin go ɔlso na di website of di Constitutional Review, ɛn ɔlso yu kin access bɔku documents. And lastly, dis ɔda pɔsin we tɔk bɔt udat fɔ bi prɛsidɛnt, na fayn tin we wi go note dɔŋ, we a tink se i de pat ɔf di diskɔshɔn dɛn na di kɔmiti. Ɔlrayt, fambul, on behalf of the studio crew, mi na James Momodu Fona Sesay, wi se gudbay to yu, ɛn mi produsa na Mista Michael Kargbo, ɛn Sarah Nkebayo sɛf bin asist. Ɛn fambul dɛn, wetin mi want fɔ se as a de se gudbay na dat dɛn pipul we kin interfere wit da Ebola update ɛvride, tamper wit am, gi rɔng figɔ, sɔntɛm dɛn se 0000, pipul dɔn bigin gladi, all of a sudden dɛn se 24. A nɔ tink se yu lɛk yu kɔntri. Fɔ mi, a kɔnsida am fɔ bi treasonable. Stɔp dɛn tin dɛn de. Yu de bring di kɔntri kam to prɔblɛm. I nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt. Yu nɔ lɛk yu kɔntri. A dɔn tɔk am, a de tɔk am bak. If yu lɛk yu kɔntri, these are things you wouldn't do. Lɛ wi lɛf di pipul dɛn we assign fɔ gi update, di health pipul dɛn, mek dɛn gi di kɔrɛkt update dɛn. Lɛ wi lɛf fɔ de du ɛnitin. I de mek wi disgrace na di international world. I de bring kɔsat ɛn anga to wi we de insay ya sɛf. Duya, fambul, ɔntil wi mit egen, lɛk a se, mi na James Fona Sesay de se gudbay. Thank you. Bye bye.